Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Kisi, wi dɔn kam bak. Ya na Texaco Junction, Old Road. Fɔ go ɔp ya na Tender Hill. Fɔ go Braimah Lane, wɛl, na biɛn wi. Di National Fire Force na Kisi, na in dis. Dɔŋ yanda, usay yu si da poda poda de kɔmɔt, na fɔ go Texaco New Road. Usay wi de so, na Texaco Old Road. Bɔt tide, na di ol Locust Housing na in wi want fɔ ɛksplɔ. Wi dɔn du di nyu Locust Housing few months ago. A lot of pipul na bin de se, "Triple A, na di ol wan wi want fɔ si, na di ol wan." A de tɛl yu se, no mata aw lɔng i tek, na dis chanɛl, jɔs no se wi de du am wan de, wan de. So fɔ yu we bin de aks fɔ di ol Locust Housing, neighborhood, community, estate, wi dɔn kam. Bɔt fɔs, lɛ wi kam pip smɔl na Newcastle Street, Kisi. Ya, na Newcastle Street. Anɔda pɔsin bin dɔn aks fɔ am. So we wi kam ya bak, wi se, oke, wɛl, lɛ wi du wan kwik tɔnin na Newcastle Street. So yu we bin aks fɔ am, luk am o. Yu bin de aks fɔ Newcastle, na in de bifo yu so. Oke. Wach, wi de go tɔn bay di brij, wi kam bak. Explore Triple A, bɔs pan una, jɔs lɛkɛ dat. Wi stil de Newcastle Street. Wi de tek am smɔl smɔl. Wi jɔs se yu we bin aks fɔ am, mek yu go ebul fɔ si Newcastle Street. Na ya yu kɔmɔt, na dis pat ɔf Kisi yu kɔmɔt. A tɛl yu jisnɔ se, nɔ wɔri. Wi de go insay di ol Locust Housing. Lɛ yu si aw i tan lɛk. Wi bin dɔn du di nyu wan, so i go tek tɛm o, bɔt wi de kam. Yu si usay dis na di Locust Junction. Dis wan na Olombo Street. Dis na Olombo Street. Usay dis van pak so na Kagbo Lane. Kagbo Lane fɔ go dɔŋ yanda. Wi de Newcastle Street. Ya na Newcastle Drive 2. Dis wan we go dɔŋ so, Newcastle Drive 2. Wi nɔ de go dat fa o. Na di brij da wan de. If wi krɔs ova, na lɛk fɔ se wi de go na di Crazy Yard kɔmyuniti. Yɛs, na so dɛn kɔl am. Bɔt nɔto de wi de go. So wi de ritɔn bak. A tɛl yu se na di ol Locust Housing kɔmyuniti, di estet. Na estet egen sɛf. Lɛ wi kam luk aw i tan bak. Di nyu wan, yu go wach, oke. Ɔp ya on your right, yɛs, da wan de. Na di tɛm we wi du di nyu Locust Housing. So if yu nɔ bin wach it, na in dat de. Dis wan na di ol wan. If yu want fɔ wach dɛn ɔl tu ɛn kɔmpia, the new and the old Locust Housing. We still need Locust Housing in Sierra Leone bikɔs trade, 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 di intent ɔf Locust Housing na fɔ ɛp pipul dɛn we nɔ ebul fɔ gɛt certain amount of mɔni, bɔt dɛn go ebul liv decently. Bɔt naw, di Locust Housing dɛn we yu de fɛn na di slɔm eria dɛn, na de dɛn de. Wɛl, dɛn kin ebul fɔ afɔd am, bɔt dat decent living i questionable. Aks pipul we de na di slɔm, that's what they're gonna tell you. Se i afɔdebul fɔ dɛn. That's why dɛn de liv na di slum. Di intent fɔ low-cost housing na fɔ mek am affordable ɛn gi dignity. Not anymore. But we still want low-cost housing. That word affordable, it's only affordable for who that can afford am. Newcastle Street. Wi dɔn kam sho yu. Dis na Explode Tripoli. Na yu fɔs tɛm dis fɔ kam ya, fambul, wɛlkɔm. Na di rayt say yu kam so. Ɛn luk di stop sign na ya ba. Yu si di stop sign? E, Papa Gɔd. Luk di stop sign. Luk di intersection. Wi dɔn lɛf di stop sign yanda. In fact, di stop sign in kɔba sɛf fɔs. Wi dɔn kam bak na Kisi Bypass Road. Yu no se wi bin waka ya dɛn dez ya, ɛ? Yɛs, wi bin waka ya. Di Sierra Leone Police, di Kisi Divisional Headquarter, na in dis on your right. Sierra Leone Police, yɛs. Kisi Divisional Headquarter on your right. Na in da wan de. Family Support Unit, ɛn dɛn de ɔl ya. Luk am, di FSU dɔŋ yanda, yu si am? Oke. Wi bin dɔn waka ya. So, nɔto ya wi de sho yu. A tɛl yu se, low-cost housing, the old one, na in wi want fɔ sho yu. What a better way fɔ mek wi stat am frɔm di wan dɛn we bin de klos to Kisi Bypass Road. Ya, na Marie Stopes, na in de right in front of you so, dɛn Kisi branch. Wɛl, if na fɔ yu yon wɛlbɔdi, a sho yu de. Bɔt lɛ a lɛf am de. Wach ba if yu ebul aydɛntifay ɛni kayn os na ya. Ɛ? Yu aydɛntifay? Wach fayn. Yɛs. Oke, yu dɔn si, ɛ? Ɔ yu nɔ stil si it? Se pat ɔf low-cost housing dɛn. If yu sabi aw dɛn bin tan trade, dɛn i izi fɔ mek yu ebul fɔ aydɛntifay dɛn. Ɛ? Yu ebul aydɛntifay di low-cost housing bildin dɛn? Ɔrayt. Bɔt ya, na Marie Stopes. Na Marie Stopes dɛn yon kɔmyuniti na Kisi. Na de wi de so. Lɛ wi go bak na Kisi Bypass Road. Wi dɔn kam bak na Kisi Bypass Road. Ɛn kam fɔ kam tek am prɔpa prɔpa wan naw. Insay di low-cost kɔmyuniti. Oke, di ol low-cost kɔmyuniti. Na Kisi. Na ya yu gro ɔp? Wetin yu want fɔ shia wit wi? It's time fɔ wi fɔ ɛksplɔ prɔpa prɔpa wan low-cost kɔmyuniti, the old one. Lɛ wi bigin nɔ. Jɔs lɛkɛ dat, di gravel ɛn di dɔst na in wɛlkɔm wi. St. Joseph's Vocational Institute on wi rayt, bɔt wi de kam de. Wi mek wi fɔs lɛft fɔ fɛn di akchual low-cost housing we ebul sɔvayv te tide insay Disɛmba 2023. Luk dɛn. Bɔt ich kɔna we wi tɔn, oke, luk ɔda wan on the right. Ɔlmos sɔvayv. Yes, it has been sold long ago. Bɔt di Heritage stil de. Na lokɔs makit da wan de. Bɔt wi nɔ want fɔ ɛnta di makit yet. Wi de ritɔn. Old Locust Estate, na de yu de si so. Oke, na wan yu si jisnɔ. Yɛ, sɔm man dɔn fɛns in yon. Na in gɛt am naw. Look another one on your left. It's still possible. Look ɔda wan. Fɔ mek wi gɛt am, yu no. A nɔ no if mebi wi go stil yuz briks, bikɔs na briks dɛn bin yuz ɔn dɛn waya. Can we? Na di Vocational Saint Joseph. Mɛmba am na Locust. Na in dis, da blak get na de yu de go fɔ go insay. Bɔt wi dɔn kam bak. Ɛn di Locust Road insɛf sɛf, di dɔsti wan. Dray sizin i dɔsti, ren sizin i gɛt pɔtɔpɔtɔ. A mek a lɛft. Lɛ wi ɛksplɔ di wan dɛn na ya. Yu fɛn ɔt se ɔn di nyu wan, wi bin gɛt sayn dɛn we tɛl wi 1, 2, 3, 4. Bɔt ɔn dis wan, wɛl, there is no sign fɔ sho wi if dis na di Old 1, Old 2, Old 3, bɔt na de wi de so. Na di makit stil de bifo yu so. Insay Locust, di ɛstet. Lɛ wi si if wi kin tɔn ɛn tek dis ɛmti spes we wi si ya. Yɛs. Ɛn kam na di nɛks wan. Wi stil de insay Locust Housing. Na Explore Triple A. We are here. A tɛl yu se ɔn dɛn vidio ya, if yu nɔ si am na YouTube yet, wi nɔ sho yu am. Na di Locust fil de bifo wi so, bɔt wi go kam de. Dɛnsɛf gɛt wetin dɛn kɔl tangis. Yɛs. Dɛn gɛt wetin dɛn kɔl tangis. Wi go chɛk di tangis, lɛ wi si wetin de insay de. Wi mek anɔda lɛft. Disɛmba 2023. Na in wi du dis wan. Ɛn wi dɔn prɔmis se, luk ɔl di ɔda bildin dɛn ɔnda on your right. Wi dɔn prɔmis yu se na ya di ɛntaya distrikt dɛn na Salon insay 2023. Na wan gren lɛf na Falaba. Bɔt trɔst mi, i de kam na ya bifo di ia dɔn. Na di makit tan de, bɔt lɛk a sɛd, wi nɔ rɛdi fɔ go de yet. Explore Triple A de ya. Old Locust Housing Estate. A biliv se if wi wan du a Locust Housing Estate rayt naw, it's gonna be different from this, right? Mek a lɛft. Wi want fɔ chɛk di fil. Bin tɛl yu jisnɔ usay dɛn de du di tangins. Na di ɛntrans dis. Oke. Dɛn yu kɔfin ɔda nɔ stɔp dɛn o. Oke, just in case yu kam we leta, dis na Disɛmba 2023, Krismas sizin, fɔ wan rizin we attempted coup bin tek ples na di kɔntri, so wi de ɔnda kɔfin ɔda. Kɔfin ɔda rayt naw na frɔm midnayt to 6 a.m. na mɔnin. Bɔt da wan de nɔ stɔp di pipul ɔf Kisi Locust fɔ du dɛn yon. Fɔchunetli, wi bin kam. Afta wi bin kam waka na ya, wi bin tek ɔda de ɛn kam in di ivnin, lɛ wi kam si aw di ladida de go ɔn, so dat wi go ebul sho una. Bɔt aya, di ɔganayzas dɛn bin se, dɛn nɔ de gri fɔ dat. Dɛn se bikɔs sɔm man kin kam wit dɛn sayd chik. Yɛs. Dɛn se sɔm man kin kam, sɔntɛm i nɔ gɛt apruval fɔ kam ya. Ɔrayt, dɛn nɔ se sayd chik o. Dɛn se sɔntɛm dɛn nɔ kin gi dɛn apruval fɔ kam ya, dɔn dɛn kam ya. Lɛ wi nɔ kam put dɛn na di midia. So, ɔnfɔchunetli, if yu na Kisi pɔsin, na in mek wi nɔ ebul fɔ sho yu. Di ɔganayzas dɛn nɔ gri. A nɔ de tɔk bɔt rayt naw. A de tɔk bɔt wi kam in di ivnin we di tin bin de bum. Dɛn se no camera allowed. Dɛn nɔ kam fim pɔsin we in os go brok. So wi nɔ bin ebul fɔ. Wi dɔn tek dis ɔda pat ɔf di Locust, Old Locust kɔmyuniti. Mebi dis nɔto bi pat ɔf am bikɔs a nɔ si wan we sɔvayv, ɔ dɛn dɔn chenj ɔl. Nɔ ebul fɛn briks egen. Explode Triple A de ya. Kisi Tangins, dɛn se wi kamɛra tu lay. So dɛn lɔk gem pan wi. Na di Sierra Leone Library Board, na dɛn fɛns de ɔn yu lɛft so. Di Kisi branch. Sierra Leone Library Board, di Kisi branch. Na in dis, luk am. Yu dɔn si am ɔn yu lɛft? So if yu stil de wɔnda if laybrari de arawnd, yɛs, i de. Ya, na di American Corner, Kisi. So wetin mek una American Corner? A stil de wach fɔ wetin mek dɛn kɔl ya American Corner. Duya, yu we kɔmɔt ya, tɛl wi ba. Dɛn se ya na American Corner. Wetin Americanize na ya? I'm yet to find out. Oke. Di masjid, na in de ɔn yu rayt so. There is a primary school in there. Na Richard Allen, ɛ? Na dɛn yunifɔm dis. Richard Allen Kisi. Marvin Banks on the beats. American Corner, Kisi. Lɛ wi mek lɛft na ya so. Aw wi kam in egen, nɔto so wi kɔmɔt. Di makitin briz ɔl de blo na ya. Wi mek a rayt. Ya bak dɛn se dɛn gɛt fɔ gɛt kanival. Na in mek yu si dɛn dɔn drɛs dɛn strit. nɔ no if di 12 midnayt kɔfiu gɛt fɔ ambɔg dɛn o. Bɔt dɛn gɛt fɔ gɛt kanival. A nɔ no if dis wan, dɛn go wan lɛ wi kamɛra kam fɛn dɛn. Lɛ wi go akrɔs ɛn si wetin dis pat gɛt fɔ ɔfa. Explore Triple A de ya so, insay di ol low cost housing community na Kisi. Ɔrayt. Wisɛf sɛf nɔ go tray am fɔ go dɔŋ ya. I go in yon. Wi dɔn kam bak na di men Low Cost Road, na Low Cost Junction. Dis rod na in kɔnɛkt di nyu rod ɛn di ol rod. Luk di fan o. Si am, ɛn? Wi mek a lɛft. Explore Triple A. Wi de ya so. Mek shɔ se yu wach dis vidio up to the end of the video if yu wan gɛt a shout out di nɛks tɛm we wi kam insay Kisi. 3 wiks ago, wi bin de na PWD, wi kam kam Kisi. Yu we bin kɔmɛnt te to di ɛnd, trɔst mi, yu go gɛt a shout out. Lɛk Samuel Thomas, we de Libya, i bin kɔmɛnt sote to di ɛnd bikɔs i bin wach ɛn i bin tɔk wetin wi bin se. Wɛl, tɛl wi if yu wach to di ɛnd, and there is a catch. If yu tɔk wetin wi tɛl yu fɔ tɔk, jɔs no se yu de gɛt a shout out. Samuel Thomas na Libya, Abdul Rahman Dumbuya bin wach to di ɛnd. Stan Jolin, as always, wach to di ɛnd. Jerome Luseni, DJ Med K, Dego Nango, we de na France. In bin dɔn prɔmis wi se ɔl di Salon pipul dɛn we de France, in go mek lɛ dɛn wach Explore with Triple A. Ɔrayt, dis smɔl get na jɔs na Richard Allen so. Bɔt nɔ, wi wan go, lɛ wi go frɔnt. Yɛs, na Richard Allen na di emergency exit. Yɛ? Samuel Thompson, Musu Bokari, Abraham Conte, Kadi Williams na Maryland, Fode Kamara, Martina K na di UK, Franklin Faondu, Alpha Mansare we de na Alabama. Wɛl, lɛ wi kam fɔs na ya. Na Richard Allen. Wi wan si if wi go gɛt access. Lɛ wi sho yu. Na nyu rod dan de, bɔt nɔto de wi de go. Na Richard Allen. Luk di get. Bɔt di get lɔk. A, wɛl, wi dɔn tɔn bak. Richard Allen High School. Richard Allen Secondary School. Richard Allen wetin? Na Richard Allen. So, aw wi kam insay, nɔto so egen, wi de mek lɛft na ya so. Alpha Mansare we de na Alabama, Lena Smith, Alpha Cham na di UK. Dɛn ɔl bin wach to di ɛnd ɔf da vidio de we wi bin de na Kisi PWD. So wach dis. Kɔmɛnt usay yu las si wi wɛnɛva wi gɛt Kisi vidio. aw lɔng i tek, yu go gɛt di shout out. Wi go gi yu bonya sɛf. Yɛs, wi de gi bonya na ya. Lɛ wi tɔn. Actually, lɛ wi pas insay di makit naw. Locust Market na Kisi. Wi want fɔ tek am. So di makit in fiva ɔl de dɔŋ ya. Mɛmba, jisnɔ we wi pas, luk di primary school by the mosque. We a tɛl yu se primary school de insay de. Bɔt na di makit wi wan tek naw. Bikɔs wi bin kam jisnɔ, wi ritɔn, wi tɔn go bak. Na plasas ɔ wetin yu want? A nɔ no if wi go ebul fɔ mek pipul dɛn stɔp street trading na Salone. Fɔ gi aksidɛnt. Ɔmɔs plastik de na dis ɔmbrɛla? Ɔmɔs plastik yu si pan da ɔmbrɛla de? If wi pipul dɛn go ɛva stɔp street trading, even if there is a structure, lɛ ɔlman go insay. Di rod bad o. E, bɔt na wi. Na di makit so. Wi nɔ de kɔntinyu. Na fish de ɛn de, bɔt wi nɔ de kɔntinyu. Yɛs, pul di plasas. Tɛnki. Wi bin pas ya jisnɔ, mɛmba, we wi kam dɔŋ, we wi tek dis patikyula rod we wi de kam tek so naw. Explore Triple A na di ol Locust Housing Community na Kisi. Yu si di tangins we wi sho yu jisnɔ, na di Locust Field. So say dɛn advatayz am, ɛ? Na di tangins dɛn de o. Mek merry-go-round ɔ Triple A go rawnd fɔ mek wi kam sho yu St. Michael's. Insay ya so, yu gɛt St. Michael's Primary School. No, actually, i stat frɔm St. Michael's Preschool, di nursery. Dɛn frɔm de, yu gɛt di primary school. Frɔm de, yu gɛt St. Benedict Secondary School insay ya. Dɛn yu gɛt di Holy Cross Parish. Na di St. Michael's Hall da wan de. On the right, na di hall dis. St. Michael's Preschool, St. Michael's Primary School, St. Benedict Secondary School, ɛn di Holy Cross Parish. Na dɛn ɔl de insay ya so. Until Richard Allen lɔk get pan wi. Wɛl, if na dis skul yu atɛnd, what a memory. Wi dɔn kam insay, lɛ yu si. Yu mɛmba dis ice cream? Wi ala bay fɔ yu. Yɛ. Ɔrayt. Na di rod dis we kɔnɛkt di ol rod to di nyu rod, Locust Junction. Lɛ wi sho yu. So i tek wɛlkɔm yu wit dɔst ɛn gravul. Na di laybrari dan de bak ɔn yu lɛft. Mɛmba, wi bin dɔn pas ya. Bɔt dis trip, wi de go rayt dɔŋ, te go New Road. Mek shɔ se yu shia dis vidio. If yu sabi pɔsin we kɔmɔt Kisi, sabi pɔsin we kɔmɔt Lokɔs, shia wit am. Se Explore Triple A dɔn kam na di ol Lokɔs Housing Estate we de na Kisi. Layk di vidio if yu lɛk am. Sɔbskrayb to dis chanɛl if wi no se wi dɔn de du gud. Ɛn if yu rich na New Road, Lokɔs Jɔnkshɔn, New Road, rayt am, kɔmɛnt am bilo. So di nɛks tɛm we wi kam na ya, yu go gɛt a shawt awt. Kɔmɛnt bilo se, "Triple A, a rich na Lokɔs Jɔnkshɔn, New Road." Sote wi go mit bak na ya. Tɛnki fɔ wach, fambul. Ya, Lokɔs Jɔnkshɔn, New Road. Tɛnki.